Esa noche, el silencio no era silencio. Era respiración contenida dentro del oro. Eran Solis, cubierto por su armadura dorada, se despertó al oír el susurro. No era voz de sueño ni viento. Era algo más íntimo. Nunca debiste ser salvado, dijo, con tono de despedida, como si la verdad esperara siglos por ese instante. Eran buscó el origen entre las sombras de su habitación, pero solo el reflejo de su propio rostro le respondió desde el metal. ¿Quién habla cuando el alma ya no tiene boca? ¿Y quién escucha cuando la culpa se disfraza de eco? El fuego de las velas titiló sobre el oro, proyectando figuras humanas que parecían moverse sin cuerpo. Eran comprendió que el brillo no era luz sino memoria ardiendo. Se arrodilló frente a la armadura vacía, temiendo tocarla. El susurro repitió, más suave, casi piadoso. Nunca debiste ser salvado. Y el héroe, en su soledad dorada, sintió que el perdón no era una palabra, sino una herida que aprendía a hablar. El amanecer no trajo paz, sino un silencio que pesaba más que la oscuridad. Eran Solis, observó la armadura bajo la luz pálida del sol, y por primera vez vio el oro manchado con motas rojas que el tiempo nunca borró. ¿Qué queda de un héroe cuando el pueblo olvida su nombre?, pensó. Afuera, las campanas anunciaban un nuevo día, pero para él cada sonido era un eco de muerte. Recordó la guerra, el fuego, los gritos, la mirada de aquella mujer que salvó de las ruinas. Lira. Su rostro regresó como un espejo roto, fragmentos de algo que no quería recordar. Y en el eco de las campanas escuchó otra vez el susurro, ya no desde la armadura, sino desde dentro de su pecho. Mientras el sol ascendía, Eran salió de su habitación. Caminó por los pasillos de piedra, donde los retratos de antiguos reyes parecían seguirlo con la mirada. Sus pasos resonaban como golpes de martillo, cada eco repitiendo la frase, «Nunca debiste ser salvado». Intentó ignorarla, pero la voz se fundía con su pensamiento. En la galería central, vio un espejo antiguo cubierto de polvo. Al limpiar la superficie, no vio su reflejo, sino el campo de batalla. Cuerpos apilados, humo, el estallido de las lanzas, y en medio de todo, la mujer de ojos verdes que lo observaba morir. ¿O era él quien debía haber muerto? Se quedó inmóvil, con el corazón detenido entre dos tiempos. El del héroe que fue y el del hombre que ya no quiere ser. En el reflejo ardiente del espejo, Eran escuchó un nombre pronunciado entre los gritos. Lira. Su cuerpo se tensó, cerró los ojos, y el pasado lo arrastró con violencia. Volvió al instante del rescate. El templo en ruinas, el oro fundido cayendo desde el techo. El peso de un cuerpo entre sus brazos. La herida lloraba no por miedo, sino por furia. «Déjame», gritaba, «yo debía morir con ellos». Y él, sin entender, la arrastró fuera entre el fuego. Ahora, años después, entendía la verdad. Su acto heroico no había salvado a nadie. Solo había prolongado un destino que ambos odiaban. La voz dentro de su mente se volvió humana, femenina. «Nunca debiste salvarme». Eran abrió los ojos, jadeando. Estaba de nuevo en el presente, frente al espejo del castillo. El reflejo del fuego se desvanecía lentamente, dejando solo su rostro cubierto de sudor. Se apoyó contra el marco, sintiendo que la voz que lo perseguía ya no habitaba el metal, sino su propia conciencia. Afuera, una tormenta comenzaba a formarse, y los truenos parecían repetir la misma frase. «Nunca debiste ser salvado». En ese instante comprendió que su penitencia no era el pasado, sino el presente. Porque no hay paz para quien fue glorificado por error.
Miró hacia la puerta y supo que debía buscarla. Lyra seguía viva, y con ella la verdad. La lluvia cayó como si el cielo intentara borrar la historia del mundo. Solis cabalgaba por el camino del norte, el mismo que lo llevó años atrás hacia la guerra. El metal dorado, oculto bajo una capa de lona, parecía latir con cada trueno. El susurro, más claro que nunca, le hablaba entre el ruido del agua. No busques redención en los vivos. Pero Eran no podía detenerse. En el reflejo de los charcos veía destellos del templo en llamas, y en cada relámpago el rostro de Lyra lo observaba, inmóvil, sin perdón. El caballo avanzaba con dificultad entre el barro. Si la verdad duele, pensó, ¿por qué la mentira me mata en silencio? El viento respondió con una ráfaga que trajo el olor a hierro y ceniza, como si la guerra aún no hubiese terminado. Llegó al antiguo campo de batalla al amanecer. La tierra aún respiraba humo. Entre los restos oxidados, flores silvestres habían crecido, pequeñas y obstinadas. Eran desmontó del caballo y se arrodilló. Cada danza enterrada en el suelo era una voz silente. Al tocar el barro, escuchó murmullos bajo la superficie, nombres que alguna vez pronunció. En el centro del campo, una estatua rota mostraba a un caballero con una espada levantada. Era su propio rostro, esculpido por manos que nunca lo conocieron. Lo observó con asco. No hay mayor mentira que el mármol del héroe, murmuró. El viento sopló, moviendo el lienzo que cubría su armadura. Por un instante, el oro volvió a brillar, y con él el recuerdo de cada alma que no fue salvada. Cruzó el valle en silencio hasta llegar al río, donde la corriente arrastró a los muertos de aquella guerra. El agua, cristalina en apariencia, llevaba destellos dorados que no eran reflejos del sol, sino fragmentos del metal fundido del templo. Se arrodilló y tocó el agua. Su reflejo se distorsionó y por un segundo vio otro rostro junto al suyo, el de Lyra. Ella no hablaba, pero sus ojos parecían acusarlo con una calma insoportable. ¿Quién eres cuando nadie te observa realmente?, preguntó la voz. Eran respondió sin voz. Nadie. Entonces el agua se tiñó de rojo y el río comenzó a murmurar en un idioma que solo los culpables entienden. Cuando cayó la noche, Eran encendió una fogata al borde del río. Colocó frente a él la armadura dorada, como si enfrentara a un enemigo invisible. ¿Por qué me hablas?, preguntó. Y la voz respondió, ahora claramente femenina. Porque me diste tu nombre cuando tomaste mi muerte. La llama vaciló. Dentro del fuego vio figuras, hombres ardiendo, el templo derrumbándose, y Lyra de pie entre las ruinas, con una mirada que lo atravesaba. ¿Qué soy para ti?, preguntó Eran. Eres el eco de mi fin, respondió la voz. Entonces comprendió. Cada noche, cuando el oro hablaba, era ella quien despertaba. El amanecer llegó sin canto de aves. Solo el murmullo del río acompañaba a Eran. Se levantó, agotado, con los ojos enrojecidos por la vigilia. Tomó la armadura y la colocó sobre su cuerpo. El metal estaba frío como una tumba, pero al ajustarla, algo dentro del pecho se encendió, un pulso que no era suyo. «Te busco», dijo sin saber si hablaba a la voz o a sí mismo. El oro brilló con intensidad cegadora y por un instante creyó ver la figura de Lyra frente a él, vestida de gris, con los ojos llenos de fuego. Luego todo se desvaneció. Solo el eco de sus propias palabras quedó suspendido en el aire. Eran avanzó hacia las ruinas del templo. El aire olía a hierro y a lluvia vieja. Cada paso resonaba como un juramento roto.
El oro de la armadura ya no brillaba, ardía. Sentía su peso dentro del pecho, como si cada fragmento del metal respirara con él. Al entrar entre los restos del santuario, las columnas ennegrecidas parecían murmurar plegarias en su contra. Y entonces la voz volvió, más cercana, más humana. No fue redención, fue robo. Eran miró el altar cubierto de polvo. Recordó cuando lo alzaron entre vítores, cuando el mundo lo llamó héroe. ¿Y si la gloria no era más que una forma de condena? Pensó. Las sombras se movieron, formando el contorno de un rostro conocido. Lyra estaba allí, esperándolo entre el fuego apagado de su memoria. El altar seguía en pie, cubierto de polvo dorado. Eran se acercó y vio sobre la piedra su propio nombre tallado entre grietas, como si la historia hubiera querido conservar su culpa. La voz se volvió más firme, con el tono exacto de Lyra. Tomaste el oro de los muertos para forjar tu armadura. Él apretó los puños. No lo recordaba. O no quería recordarlo. El oro, el resplandor, la victoria, todo provenía de las coronas fundidas de los caídos. Comprendió que cada noche, al escuchar el susurro, no era castigo divino, sino memoria humana. El metal había absorbido su pecado y ahora lo devolvía en ecos. Entonces no soy un héroe, murmuró. Nunca lo fuiste, respondió la voz. El templo comenzó a cambiar. Las paredes se fundían lentamente en oro líquido y el sonido de los rezos antiguos se convertía en un murmullo de lamento. Eran cayó de rodillas, cubriéndose el rostro. El calor lo envolvía, como si el oro intentara absorberlo. «¡Déjame salir!», gritó, pero la voz respondió, «Ya estás dentro de mí». Abrió los ojos y vio cómo su reflejo se duplicaba por todas partes, en cada superficie dorada. Cientos de Eran lo miraban, todos con el mismo rostro, todos con culpa en los ojos. «¿Cuál de ellos soy yo?», se preguntó. En el silencio ardiente, comprendió que su castigo no era la voz. Era ser visto eternamente por sí mismo. El oro se enfrió. El silencio cayó de golpe, tan espeso que parecía tener peso. Eran respiró con dificultad, apoyando las manos sobre el suelo sólido. Frente a él, una figura emergió lentamente de la penumbra. Era Lyra, no una visión, no un recuerdo. Ella estaba viva. Su piel pálida brillaba con reflejos del fuego distante, y sus ojos verdes lo atravesaban con serenidad terrible. «Volviste», dijo ella. Eran no respondió. No podía. «Creí que me habías dejado morir». Ella sonrió levemente. «Me dejaste vivir, que es peor». Las palabras cayeron como piedras sobre su pecho. Por primera vez, la voz y el cuerpo coincidían. La culpa había encontrado su forma. Eran levantó la cabeza. «Lyra, ¿por qué sigues aquí?». Ella se acercó despacio, tocando con sus dedos el oro de su pecho. «Porque no he terminado de morir», respondió. Sus ojos no tenían odio, solo un cansancio infinito. «Cada noche cuando me escuchas, no oyes mi voz. Escuchas la parte de ti que no me dejó partir». Eran sintió un temblor recorrer su cuerpo. «Entonces, libérame», susurró. Ella negó con la cabeza. «No puedo. Eres tú quien debe hacerlo». Detrás de ellos, el oro volvió a brillar, llenando el templo con una luz cálida, casi compasiva. Pero en esa luz, Eran entendió algo que lo quebró, que para liberar a Lyra, tendría que destruir la única parte de sí mismo que aún lo mantenía vivo. El viento entró en el templo como un animal herido. Las velas que quedaban se apagaron una a una.
Solis se mantuvo de pie frente a Lyra, y por primera vez en años no sintió miedo, sino una quietud amarga. «Creí que habías muerto», dijo. Ella lo observó con una tristeza que era casi ternura. «Morí aquel día. Tú solo me obligaste a seguir caminando». Sus palabras se deslizaron como una plegaria al revés. Bajó la mirada, incapaz de sostenerla. «Pensé que te salvaba». Lyra respiró hondo. El rescate no siempre es un acto de amor. A veces es solo otra forma de posesión. El eco repitió sus palabras, como si el plo mismo quisiera recordar. Y por primera vez, comprendió que su heroísmo no fue más que miedo disfrazado de valentía. Lyra caminó alrededor de él, observando cada grieta en la armadura. «¿Sabes de dónde proviene este oro?», preguntó. No respondió. Ella rozó el metal con los dedos. «De las coronas de los reyes que murieron en la guerra. Oro arrancado de las tumbas para vestir al vencedor». Sintió el frío del metal atravesar su piel. «¿Por qué sigues hablándome, Lyra?». Ella se detuvo frente a él. «Porque mientras tu armadura exista, mi voz no puede callar. Está hecha del mismo fuego que me arrebató todo». El silencio cayó pesado. El brillo del oro se volvió oscuro, casi negro. «Entonces destrúyela», dijo Ella lo miró con compasión. «No puedo. Solo quien la viste puede despojarse de ella». Retrocedió un paso. «Si mi redención es quitarme la armadura, entonces moriré con ella». Lyra asintió suavemente. «Eso es lo justo. La muerte te buscó, pero la engañaste al salvarme. Ahora reclama su parte». Sus palabras lo atravesaron como una espada invisible. «No fue egoísmo», murmuró él. «Fue miedo. No soportaba ver morir a alguien más». Lyra se acercó hasta que sus rostros quedaron a un suspiro de distancia. «El miedo también mata», solo que más despacio. Sus ojos se llenaron de lágrimas, pero no lloró. En el reflejo del oro, ambos parecían fundirse, como si el tiempo los quisiera unir solo, para separarlos otra vez. El sonido de un trueno rompió el momento. El techo del templo crujió, dejando caer fragmentos de piedra. Lyra tomó su mano. «Ven conmigo», dijo. Lo guió hacia el exterior, donde la lluvia caía en hilos finos, lavando la ceniza del suelo. «¿A dónde me llevas?», preguntó él. «A donde empezó tu mentira». Caminaban entre las ruinas, los pies hundiéndose en el barro dorado. Cada gota que tocaba la armadura dejaba una marca oscura, como si el agua conociera la verdad. «¿Y si no puedo despojarme de ella?», preguntó Lyra sonrió sin alegría. «Entonces aprende a escuchar el peso que eliges cargar». Detrás del templo, donde la tierra se abre en una fosa llena de agua y raíces, Lyra se detuvo. «Aquí fue donde caí», dijo. «Aquí fue donde tú me arrancaste del fuego». La miró en silencio. La lluvia golpeaba su armadura como una letanía. «No quería que murieras». Ella lo observó con dulzura inmensa. «No morí por fuego, morí por tu compasión». Las palabras lo desarmaron más que cualquier batalla. Él cayó de rodillas, la cabeza baja, y la armadura comenzó a resquebrajarse, dejando salir una luz tenue desde dentro. «¿Qué me está pasando?», preguntó. «Estás recordando lo que fuiste», respondió Lyra, «y eso duele más que morir». El amanecer rompió entre nubes pesadas, y el campo alrededor del templo se cubrió con una neblina que parecía hecha de ceniza. Solis seguía de rodillas, con las manos hundidas en el barro. La armadura, agrietada por la noche, emitía un resplandor tenue.
como si respirara con él. Lyra permanecía a su lado, silenciosa. «Ya no quiero ser recordado», dijo él. «El recuerdo es otra forma de muerte». Ella respondió, «Y el olvido, otra forma de cárcel». La lluvia cesó, pero el sonido del agua seguía dentro de sus oídos, como si el mundo aún llorara. «Todo lo que salvé, lo perdí después», susurró. «Ah, no». «Y todo lo que destruiste», dijo Lyra, «fue para construirte a ti». El silencio posterior fue tan vasto que por un instante ambos creyeron escuchar al tiempo detenerse. Eran se incorporó lentamente. La armadura pesaba menos, pero el vacío en su pecho más. Caminó hacia las ruinas del altar, donde el oro aún cubría algunas piedras. «Creí que salvarte me salvaría», confesó. Lyra lo siguió, su voz apenas audible. «La salvación no nace del acto, sino del motivo. Tú no me salvaste, Hera. Solo intentaste huir de ti». Él apoyó una mano sobre la piedra del altar. Bajo su toque, el oro se deshizo en polvo. «Entonces, ¿mi castigo es vivir?», preguntó. Lyra asintió. «Vivir sabiendo lo que fuiste, hasta que aprendas a morir sin miedo». El oro seguía desvaneciéndose, como si el mundo comenzara a perdonarlo poco a poco, pero no del todo. El aire cambió. Por primera vez, el susurro no provenía de la armadura, ni del eco del templo. Venía de su interior. «Nunca debiste ser salvado», repitió la voz. Pero ahora no sonaba como castigo, sino como verdad. Eran cerró los ojos y comprendió. Aquel mensaje no era maldición, sino recordatorio. Había sido salvado de la muerte física, sí, pero no de la muerte moral. Su alma se había quedado atrapada en el acto de sobrevivir. «El héroe muere cuando el hombre se salva», murmuró. Lyra sonrió con lágrimas en los ojos. «Entonces, por fin, estás listo». En ese instante, Eran sintió que el oro en su pecho se enfriaba, convirtiéndose en algo más liviano. Una cicatriz. Lyra dio un paso al frente y colocó una mano sobre el corazón de Eran. «Mira lo que queda», le dijo. Él bajó la vista y vio a través de la grieta del metal su piel desnuda. «Aún late», murmuró. Ella asintió. «Eso es lo único que la guerra no pudo robarte». La voz del oro se extinguió, como si finalmente descansara. Un rayo de luz atravesó el techo, iluminando sus rostros. «Lyra, ¿y tú?», preguntó. Ella sonrió con ternura melancólica. «Yo solo soy la forma que tomó tu culpa para enseñarte a escuchar». Eran sintió las lágrimas caer. «Entonces, ¿no eres real?». «Lo fui», dijo ella, «y lo sigo siendo en lo que aprendiste de mí». Luego, su figura comenzó a desvanecerse con la luz. Solo quedó Eran, envuelto en silencio. El oro de su armadura se deshizo por completo, esparciéndose sobre el suelo como arena brillante. Dio un paso fuera del templo y sintió por primera vez el peso verdadero de su cuerpo. El aire era frío, pero respirarlo lo hacía sentir vivo. «Nunca debiste ser salvado», repitió, ahora sin miedo. Y en sus palabras había una paz que no había conocido. El viento sopló, llevándose el polvo dorado hacia el horizonte, y con él los ecos del pasado. Miró sus manos, temblaban, pero ya no de culpa. Quizás, pensó, no hay salvación, solo comprensión. Entonces caminó hacia el amanecer, ligero, humano, libre, al fin del brillo que lo había condenado. El amanecer se estiró sobre la llanura como una respiración cansada.
Solis caminaba sin rumbo, descalzo, con fragmentos del oro pegados aún a su piel. Cada paso dejaba un rastro de luz en el barro. El aire olía a tierra nueva. No hay voz, pensó, solo el eco de lo que fui. Su reflejo apareció en un charco, sin armadura, sin capa, solo un hombre cubierto de cicatrices. Por primera vez no sintió vergüenza. ¿Quién soy ahora que ya no brillo?, preguntó al vacío. El silencio respondió con calma. Eres lo que queda cuando la mentira se disuelve. Sonrió débilmente. Por fin entendía que la redención no era pureza, sino presencia. Más adelante halló un lago inmóvil, tan claro que el cielo parecía dormir sobre él. Eran se acercó, sintiendo que el aire se espesaba. Se inclinó y vio su rostro reflejado en el agua. En sus ojos un destello dorado aún persistía. «No me perteneces», dijo en voz baja. Se adentró lentamente en el lago, el agua subiendo hasta cubrirle el pecho. «Hoy me quito lo último que no soy». Cerró los ojos y sumergió la cabeza. El mundo se volvió silencio líquido. Bajo el agua, escuchó un suspiro, como si el aire aún velara su alma. Cuando emergió, el brillo había desaparecido. Solo quedaba el hombre. Al salir del lago, el frío lo envolvió por completo. Se sentó en la orilla, respirando hondo. Así suena el mundo cuando no le debo nada, pensó. El viento movió las hojas de los árboles cercanos, y por un instante creyó escuchar la voz de Lira entre ellas. «No busques absolución», murmuraba el aire. «Solo equilibrio». Cerró los ojos, dejando que el sol lo secara poco a poco. Recordó cada rostro, cada nombre, cada error, pero esta vez no dolía. Era memoria sin peso. Comprendió que quitarse la armadura no era abandonar la culpa, sino aprender a llevarla desnudo, sin miedo. Pasaron horas. El sol comenzó a caer. Ahora vestido solo con una tela simple que encontró entre las ruinas. Se levantó y caminó hacia un pequeño campo abierto. Allí extendió las manos y dejó que la luz del atardecer lo cubriera entero. «Antes era un héroe», dijo. «Ahora soy un hombre que recuerda». En su pecho, la piel cicatrizada formaba un dibujo leve casi dorado, el último vestigio de la armadura. Sonrió. Solo aprender a convivir con su sombra. La brisa pasó entre los árboles, y por primera vez en mucho tiempo, el silencio no lo asfixió. Le pertenecía. Cuando cayó la noche, Eran encendió una pequeña fogata. No había templo, ni dioses, ni oro. Solo el sonido del fuego y el murmullo del viento. «Lira», susurró, «si aún estás aquí, ya puedes descansar». Una brisa suave movió las llamas como si respondiera. «Y tú también», oyó dentro de sí. Cerró los ojos sintiendo que la tierra lo abrazaba. Entendió que liberarse no era borrar el pasado, sino convertirlo en semilla. «Nunca debiste ser salvado», recordó. «No», dijo en voz baja. «Debí aprender a salvarme solo». Las llamas se apagaron lentamente. Sobre el cielo, una línea de estrellas pareció trazar su nombre antes de desaparecer. El amanecer volvió. Pero esta vez no trajo ruido, ni viento, ni culpa. Solo una calma inmensa que parecía extenderse más allá del horizonte. Solis despertó junto al lago. La fogata se había apagado y un resplandor tenue cubría la superficie del agua. Se levantó despacio,
sintiendo la tierra bajo sus pies desnudos. «Tibia, viva, he vuelto», murmuró. No al pasado, sino a sí mismo. En el reflejo del agua vio dos figuras. Él, y detrás la sombra luminosa del aire. Pero no había distancia entre ambos. Era una sola forma, un solo aliento. «Gracias», dijo al reflejo. Y el reflejo asintió. Por primera vez, el silencio no guardaba secretos. Caminó bordeando el lago hasta una llanura cubierta de flores blancas. Cada pétalo parecía brillar con la misma luz que antes lo atormentaba. Así termina la guerra, pensó, no con un grito, sino con un florecer. Al centro del campo, encontró el fragmento final de su armadura. Una pequeña pieza dorada, corroída por el tiempo. La tomó entre las manos, la observó bajo el sol y la dejó caer. Al tocar el suelo, el oro se convirtió en polvo. «Ya no te necesito», murmuró, y el viento se llevó las partículas hacia el cielo, como cenizas que por fin entendieron su destino. El día avanzó. Eran se sentó en medio del campo, observando cómo las nubes dibujaban sombras lentas sobre las colinas. Cerró los ojos y sintió que su respiración coincidía con la del mundo. Si el alma es prisión, también es llave, pensó. Si el tiempo es celda, también enseña a escapar. Recordó la voz, las noches, la culpa, y todo se volvió un solo sonido, suave, inmenso. El susurro final llegó no como advertencia, sino como despedida. «Ya estás libre». Y entonces supo que la libertad no se gana ni se otorga, se recuerda. Cuando el sol comenzó a caer, Eran se levantó. En el horizonte, una figura caminaba entre la bruma. Por un instante pensó que era Lyra, pero comprendió que ya no importaba. Ella era parte de él, y él parte de lo que alguna vez quiso salvar. El cielo se tiñó de naranja profundo, y el aire olía a tierra mojada y descanso. «El alma no se salva», dijo en voz baja, «solo cambia de forma». Dio un paso, luego otro, y sintió que el mundo no lo empujaba ni lo retenía, simplemente lo acompañaba. El peso se había ido. El hombre, al fin, caminaba ligero. La noche descendió suave, como una promesa cumplida. Eran se detuvo al borde de una colina y miró hacia el firmamento. No había estrellas esta vez, solo un cielo vacío, inmenso, perfecto. Y en esa ausencia encontró lo que tanto buscó: silencio. No el que castiga, sino el que escucha. Cerró los ojos y respiró hondo. «Lyra», dijo, «ya no me hablas, y sin embargo te oigo». Sonrió. El viento acarició su rostro y al hacerlo, pareció borrar su figura poco a poco, hasta que solo quedó la colina, el aire y una tenue línea de luz ascendiendo hacia el cielo. El hombre había desaparecido, pero el eco de su comprensión permanecía.